Phon-phon keu lôn peugah corona, kon ka ureuëng tanyong peue penyebab di corona ini, ka lôn peugah bunoe, peue sabab keunong corona. Karena jikheun lé Cina presiden jih. Cina ureuëng nyang teukuat di dunia, baik angkatan, keukuatan segala-gala, terbanyak penduduk, ekonomi nyang kuat, segala hana soe tandeng tentang ekonomi dan keukuatan. Di situ na, jibantai umat Islam leubeh sijuta. Jibantai umat Islam leubeh sijuta, bilanya jipoh maté. Soe keuneuk nyan? Soe keuneuk lawan? Maka, geupeulahé lé Allah nyoe, nyoe na lumpuh Cina nyoe. Rata dunia hai tueng. Meunyoe di Korea, deuh Cina, timbak muka na jijak. Ya. Takalon teuk peunyakét corona nyan, nyang keunong taun, meunyoe bak nanggroe tanyoe taun kheun, maté meukhan-khan meukeubah nyoe. Umat Islam hana keunong lah, meusti khén-khén keunong jak sintong seuraat, ha, kalah sapu. Sehingga di awak Cina tamong lam meuseujid. Mulut droe wali-wali, hadap hanya dia gabung dalam Islam. Dan sebahagian tamong Islam. Pakon na jih ni? Karena meunan geubantu, karena geupeuleumoh keuagongan Allah bèk jikot Islam. Pakon jih deh geubri bantuan? Hana pat lawan. Hana pat lawan jih deh. Nyan geubeutôi keu corona. Nyan jihab geutanyoe jih nyoe jikheun lôn meuklam dan pat laén leumo bloh paya gudang sigoe itu. Nyang geudeungoe lé Allah Cina, geutanyoe hana peue ya. Bak rumoh sikula ka tôp uroe nyoe hana sikula. Mak meunyoe pakat bak ureueng nyoe bèk woe siat gampông, bèk berkeliaran, nyang sabar. Nyang keudua inoe hana cukup. Nyoe nyang gini, bèk berkeliaran siat. Ya, pakon bak berkeliaran? Di lôn lôn woe jih dih, meukalon jih dih. Di Cina, nyentuk hidung. Ya, dia pruet juga. Tamong ngon jih, peunyakét bak jih, bak tanyoe, jih bèk meunan, bèk jak, nah, tanyoe. Sabar. Ka tatueng peunyakét ci jih. Mana peue jak trok sikula, mana peue jak trok meuseujid lagèe Malaysia nyang ka jih meungoh-ngoh. Jih sagai peunyakét bak leupah tanyoe. Jih bèk bijak keunoe. Dia nyan ka ubat peunyakét taun jameun biasa. Na, asai ru darah keunong peunyakét taun lagèe bantai umat Islam ru darah. Ya, nyan keuneuk. Maka ru darah di Aceh baroesa hana. Nyan beureukat samadiyah, beureukat tahlil, beureukat zikir. Ya. Walaupun hana rata that, rata na. Watèe kadang-kadang tamah ngon kunut nazilah. Meunyoe ka peunyakét kèk phok, peunyakét basa tuha, ureueng tuha, keunong peunyakét nyan, jak deh. Nyan jak ninoe keudeh, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Kheun beururu. Innal batila kana zahuqa. Nyan lam 1 meter, 1 meter dia azan. Meunyoe ka keunong peunyakét lam gampông nyan jiplueng. Walau tapakai kuréh jok takasat bak kuréh nyan, nyang keudoa, nyang keunong di syaitan putôh-putôh. Meunan kasa tapi ureueng jeuet itam. Bak tanyoe keumudian keuadaan nyang macam jin nyan, tapi awai dan meukeue-keue putôh batah nyan. Ha, doa nyan. Meunyoe ka keunong lam gampông nyan kuota ubat, geucok wa qul ya hukum na azan. Nyan ubat samadiyah, tahlil, meudoa, kunut nazilah. Nyang bak keuneuk peugah kunut nazilah, geurata watèe. Dak inoe jih, bèk tapeh trok, bèk keuneuk ka trok, bèk keuneuk trok nyan. Pakat kheun lagèe murit nyan, jak keudeh, jih ramé-ramé keu geutanyoe. Insya Allah hana. Keujeuet nyoe göt neupeugah bak ureueng nyoe. Dak dia bèk keujeuet tamong ngon siat. Mantap dia, di ureueng chik bah geuba beulanja sigoe di ureueng chik keunoe. Meupadum-padum uroe. Ya. Dan hana beukira, hana keunong insya Allah. Ya. Beureukat doa, beureukat nyan, nuklir nyang hat, nyang ampuh doa. Uroe jih nyang alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Tapi kalon kiban ampuh lubana bunoe nyan buet tairan ababil. 70.000 tentara jikirém lé Abrahah keu geuduek di gajah. Jineuk reuloh Ka'bah. Tapi bak batas tanoh hareuem han jeuet aliwat. Sigohlom tanoh hareuem jimita cungkèk jipeukhianat ureueng tanoh Makkah. Geujak Abdul Muthalib, raja, nèk Rasulullah raja. Gobnyan keunong cok 100 boh kaméng dah beulah cok di tentara Abrahah. Geujak. Dan ureueng laén padum droe. Keunong cok kaméng nyan. Hai Abrahah, dak ka gasien keu that hana kapajoh sapeue gampông, bèk katrok-trok até kamoe. Malèe kan kamoe manusia nyang bèk peugah, meunyoe kan hana ka lé buat kamoe. Oh, kamoe meupreh peurasaan laén. Dak meunyoe peurasaan nyan gasien. Pulang. Malèe jih pulang. Kamoe meunujak jih hidéh. Meunujak reuloh agama gata, nyan peuet rayeuk sagai. Jatuh nyan ék kamoe bantu. Meujak sengaja, meujak reuloh Ka'bah. Ban gata agama. Geujaweueb Abdul Muthalib, "Di kamoe meupeurjuang ata droe, jih na po laén." Oh, biet hana hebat sagai ngon bak peuteun agama gata. Jih na po laén, kamoe ata meupeurjuang. Woe nèk Rasulullah Abdul Muthalib geuék ateueh gunong. Meudoa, "Ya Allah, kon han kamoe peutheun Ka'bah droeneuh, ya Allah. Hana ngon kamoe lawan, awaknyan ramé that-that kamoe di." Kon nyan doa. Teungoh nyan kirém laju saboh kawan cicém jeuet. Ababil nyan, sineuk aneuk batèe, bri aneuk jagong, jitiek bak ulèe, brok lagèe brok pula lam jeuem nyan. Jitreun lagèe gajah, meubanté gajah, meunan lagèe peue pula brok nyan nan, nyan ban bisa ampuh. Sidroe teumuwoe bak raja ipeugah nyan ban keujadian nyan. Dak lôn pih seutôt di cicém nyan. Habéh di laporan, trok cicém jih pat ka trok, ka trok. Tiek laju barang bukti sineuk aneuk batèe. Lam jeuet jimita gajah. Maté gajah, maté nyan keu barang bukti. Na ampuh doa. Dan dibantai ureueng 1000 nyan, 1 juta leubeh. Hana lôn doa. Ya. Bahkan jinoe hana, jinoe ramé geutanyoe tangan ka lawan. Na pat tapeulahara. Meunyoe jih hana pat lé, langsong bantuan Allah. Ya. Jadi meunyoe ié peukat cicikeut, meunyoe sinyoe saja bèk peukat kawoe ya, dah ingat di kadang-kadang dak Ramadan taduek inoe. Hana sapeue bri lé Allah. Kadang-kadang dia segala trok bèk nyan, ya, dia tak keu nyan. Bèk teuka trok, bèk keu jinoe je keuneuk trok, bèk kontak ni, apa ni, diplom mulai ni. Ada ya, ha? Tapi beureuh-reuh bèk keu surat-surat nyan. Ya, beureuh-reuh, keu beureuh-reuh kan. Berikhlas tu. Nyan nyang geucok kamoe jeuem kan. Dak ureueng jih nyang ban-ban woe keunoe dayah keunong peunyakét nyan, hareuet rumoh sakét ngon brat nyan. Nyang jak lom dalam trok keudeh, jak nyan. Watèe lôn galom neuwoe keunoe, mantong phon lôn kalon jih keuluwa mantong, keunong sakét brat, sakét kolera nyan. Peugah bak ureueng nyan, ingat, takot masyarakat jak kheun, bak jalan, hana keunong jih gadôh, jih bri lé Allah.